と待ってね。ごめんね。よし、始めますと。どうも、皆さんこんばんは。コンバニラでございます。バニラエレットです。どうも、プスパイト。はい、今日は、グラムテフトオート5の、オンラインやってます。よろしくお願いします。How you doing? Listen. メンバー集まるまでプラプラしておくかな。まず隠れ家しばか。地図全く見てないの。バニラエレットです。どうもコンパニロ。やばっ。多分ゲームちっちゃくない？そうでもない？大丈夫？ね、持ってね。よいしょ。はい、オッケー。ちょっと大きめにした。行きましょう。あれ、おいしく動いたか。この先行けたね。ちょっとね、配信前に、リユニオンシティ 5M の方ね、ここにちょっと遊び行ってました。ね、そこのね、運営さんの方と一人仲良しの人はチェイ一緒。ちょっとね、おしゃべりしてきました。なんじゃお前、危ないな。急に回ってくんじゃないよ。おや、これ上だっけ？こんなね。よいしょ。隠れ家なんかね、手榴弾あればなんとかなんでてや。あれ、ここちゃうし。あ、いた。お邪魔しまーす。お邪魔しますの入り方じゃないけどさ。ペタペタペタ。いきなり足を打つと。You're fucking dead, you bitch! These fools smashed on the homie. You piece of shit! Reload! ここいんのね。 Fucking Get asshole! down! Down!
そこに会いたい for ね。 y'all now. おりゃ。 You a fucking mark. Everybody down. Bitch ass. 手合に端っこに隠れよってから I にお gotta 前 reload. こう I'm out of Oh, ammo. no. Fuck off before it pops off. 突破感で一気に仕留めっか。 Let's fucking go now. You cocksucker! 危な危な。726パッチターン。726ファッティノップハッティノップファッティパッティスターン。はい、失礼します。ありがとうございました。なんか他にありますか？ないのか。うわ、懐かしい。よくさ、トレジャーハンターでさ、海潜ってゲットした箱やん、これ。ではでは、失礼して。正面に2台ね。じゃあ後ろ行けばいいんだね。逃げも上がりも。まあなんてお金がないのかしら。ごめんってわざと。あ、ちゃバランスがあのさ、石スポーツでさ、ポールダンスしなくていいよね。おい、急に入ってきちゃ危ないでしょ。なんだからね、ロフタント作ると生き生きしてるねって言われるんだよね。まあこれが本来の私だからね。よし、悪いコテーションつらいっぽい。カジノ強盗の昨日の 2TR にはまたアーケード行かないといけないかな。お、タイガさん久しぶり。元気してますか？
あ、どうぞお入りください。味のボートはちょっとね初めてだからね、誰かいてくれると助かる。やったことはあるのかな、1回ぐらいは。リスナーさんたちと覚えてないんだよね。多分やったことはないと思うんだ。あーっと、こいつ許せねえな。気兼ねの軽い、バニラエールです。よいしょ。多分タイガさんもうフレンド申請してるから入ってこれるはず、このセッションに。どうよ。どこだっけ、ここか。てかもういるし、あ、やっぱりよいしょ。トラウケさん来れるかなって。これでビラさんほんと来んのかな。よいしょ。ーっとあ、了解。どうやって来るんだっけな。どうやって来るんだっけ。全然忘れてるわ。どれだっけ。ごめんね。ほんとごめんね。
何人と登録する？アクションメニュー。あ、これか。ラティン。とスタッフ雇う。ブレンド。なんだろう、組織名にどっかの神父を感じる。気のせいだよ。私自身なんで螺旋階段にしたんだろうって勝手なマーク飛んでるから今。ミッション。Okay, here we go. Let's find out what's in that vault. First, we need someone with the right login credentials for their security system. I've tracked the rough location of a member of Duggan's security team using his phone signal. Head over there and お、 find タイガ him. さん久しぶり。お願いします。タイガーさんとね、警察やっていろいろもんね。性能が団地じゃないか。市内の方か。ミラさんもね、運営暇なら来ればいいとか言うと本当にそうだね。おう。違うの？Shit, he's on to you. Try and complete the hack if you can. Otherwise,
と Well, that went a bit wrong. Lose the heat and make your way over to the casino. で僕 OK。 じゃあ後ほどカジノでよいしょ。よいしょ。あ、やば。割れんかった。よいしょ。カジノへ向かう。お疲れ様です。お会いさん。こんにちは。どうも、こんばんにろ。 You gotta start buying American. Oh, come on, really? Well, no, I mean, not your cell phone, obviously. なんだやる子、お前やる子。 Okay, Yeah, fine. let's I go. guess not your car. Give me a break. Either. やる子、お Fine, 前。 just make sure to buy a ton of soda, okay? Lots and lots of soda. えっと、なじのは。カジノに入れ。はーい。おりも。 Okay, bring out your phone and search for a Wi-Fi signal we can piggyback on. And try not to look too conspicuous while you do it. Want to be あまり recognized 目 as 立 a つな。 great もう person? 服装が目立って Upgrade る to んだけどいい VIP のかな。 status and gain access to high-limit tables where you can wager in one hand what most people make in a year. これでやればいいんだろう。目立っちゃダメなんでしょ。 今脳内でミッションインポッシブルが流れてる。 You got me in. Let me work my magic. えシグナルとシグナル強度。 あ、つぶれんでもいいんだ。なるほどね。ちょっと弱くなってるね。 Ah, what's that look like? The green stuff, huh? It's too much currency, so we'll still need to launder it through a buyer. Shouldn't be hard, though. Head back to the arcade when you're ready. カジはカジノを離れろ。 Nice to see オッケー。 Hey,
pilot finally remembers my number. How you been, buddy? Those 俺 morons can't follow simple instructions. I know, dude. That's あ not what 全 we 然いい agreed よ on. 大丈夫大丈夫っていうかこのおっさんは生きてることにびっくりだ We're gonna get this fixed. Look, I'm a man of my word, okay? A handshake is a handshake, am I right? Trust me, buddy, I got you. My なんかアーケードに帰れって言えば入るよ人たちにおういいなあいいなあそのバイクでもお大丈夫でも私は一応縛りでやってるから脚力 5M で使う車だけでやるようにしてるから私は別にお金がないからそういう縛りをやってるわけじゃないからね画面見てらしたらぶつかってた危ないおっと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 私は画面見てたらぶつかりそうになったただいまレッツパーいるあ、そうだあそこまで行かないといけないんだ遠いなこれなんか近道みたいなのないのかなダイレクトにここに入れるとうんここあるやんはい次よ Okay, now that we know what we're stealing, it's time to choose how to steal it. We got 3 approaches. Each deals with security in a different way. Let's take a look. Silent and sneaky. Now, I'm not meant to have favorites, but... if you've ever seen me creeping into your bedroom and videoing you in your sleep, you'll know this one's for me. You gotta get in and out without being seen, avoiding or dealing with the guards. The big con! It's catfishing IRL. And who doesn't like pretending there's someone else and making a mark look stupid? In this case, we're fooling casino security. Get a hold of some uniforms and walk in there like you know what you're doing. Aggressive. Grr. This approach relies on going in hard and fast and violent.
and catching security on the back foot. これが Expect 一番 heavy 楽しそ resistance by う the。time you make your way out. Price of doing it dirty, I guess. どうでしょうかな。テストで行う忍び込み強盗をやってみようか。Ah, fellow creep. Silent and sneaky it is. Now, if you get seen, the jig will be up, and you'll have to fight your way through. For the stealthy approach, this is the prep work we gotta consider. The more homework you do now, the more options you'll have when it comes to the heist. Now the crew. We need them here at Mission Control, organizing everything with me. Gunmen. These guys will use their contacts to source some unmarked weapons. And if you've got the spare cash, they'll also help reduce the heat by causing a distraction during the getaway. The driver. They're gonna set up your getaway vehicle and a switcher card to help you lose the cops if you want to pay for one of those. Better the driver, the better the cars they can help you acquire. Hackers! My tribe. They'll determine how long you get in the vault, so choose wisely or, cheaply. Your call. 悩むね。アッカーがいいんじゃない？アッカーにしよう。Really? Bit creepy, right? Who am I to talk? Ah, looking sharp in that suit, if you don't mind my saying. You might remember I directed your attention to some keypads when you were looking around the casino. Yeah, if we want to hack them, which we do, we're gonna need some FIB technology from their building on Pillbox Hill. But first, I'm directing you to some pretty awful G-men with passes to get you in. Thanks to your wardrobe, you don't have to pull a suit off a bloody corpse today. Ew. But, you do need to take a security pass off one. お FIB ってことは街の中心の方か。なんかこう比べるとクラクション私の方がすごい高くっていう。危なっ。いいんだこのクラクションはお気に入りなのだ。
トラックじゃ上がらないもんな、車体。オープン。ぶっとん。楽しい。あーっと道間違えた。全く地図を見ない女なのですいませんね。よいしょ。おお。These guys are probably framing innocent taxi drivers for terrorism or torturing civil rights campaigners or ruining the best bits of the internet. So deal with them as you see fit. You're going down! Gun! You got no... よいしょ。もらいの。You got those security passes, one way or another. Head to the FIB building through security and take the elevator to the upper floors. What could possibly go wrong? あ、ごめん。ごめん。あーとあれ、あ、そこだ。What the fuck? どんなのバイよ。オンバニロー。さあ。どうも、忙しそうですね。お疲れ様です。Holy hell! You made it all the way up. Now the device you're looking for should be on this floor. お、背中のこの赤いのですか？ナゲットのソースです。あ、この隣ですね。一人ごと言って恥ずかしいです。よいしょ。Don't linger around anyone too long. As nice as you look, you don't have that FIB agent stick up your ass. うん、バニラ。
お忙しいでお疲れ様です。ナイスデー。エレベーターの心に戻れ。はーい、戻りまーす。お疲れ様でーす。新人のバニラエレットでーす。どうも。おーい。どうも、お疲れ様でーす。失礼しまーす。今ちょっとね、タイガ先輩に How about that 会社のね、 response time, huh? Lose the Oh, heat yeah. before thinking about heading back Yeah. here. よいしょ。お、あんま切る。じゃあてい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 。じゃあアーケードまで戻ろう。しばらくはチェイス楽しめるかな。タイガさんがよくよいしょ。どんどん乗ってくるね、この警察は。いやー、白鳥ドラッグはこういうとこ強いからね。バニラエレットはどこにいるんだろうね。お、やべやべ。バズルついたぜー。顔面強打しちゃった。あーした。ちょっと待って、竜に撃たれる前にあの木に激突した方が痛いんだけど。Jesus H. Christ! もうおでこ強打したもんね。バイクどこ？ What you need, boss? Some wheels? I can bring them round. It's coming at you. 電灯1台お願いします。やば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 、なるべく早くドアが開いちゃう。ボン。 This ends now! Let's go!
いや、ほっほっだった。そないに当たらないに。ほっほっほー。あ、ヘリとはしても。傾いた、傾いた、傾いた、傾いた。落ちないで、落ちないで。頑張って、耐えて。耐えてほしい。私は。耐えてほしい。耐えて。耐えて。お願いだから。終わったかもしれない終わったかもしれない。あ、落ちた。あ、落ちたわ。ちょっと再起するね。でね。あ、私はてか別になんか連行されたみたいな感じになっちゃったやん。脱獄してやる。オンラインに移動中になっちゃった。レガシー版だと長くてな、オンラインに移動は。あ、タイガさんありがとね。なんとなくやり方は分かったが、チャレンジしてみる。タイガさんも配信頑張ってね。ミラさんたち来ないかな。さっきないよね。でもポチンシャルを破壊されたっていうか、ゲームに発売されたんですけど、これってポテンチじゃないんですか？
Morse Mutual, how can I be of service? Sure. もう最初から全トレか。あ、やばい。いいじゃん。角度が。How you doing? どっかでやり直しだろう。いいじゃん。どこだが入り口。これか？あ、どっちだ。よいしょ。よし、チャレンジャー。今の
sharp in that suit, if you don't mind my saying. You might remember I directed your attention to some keypads when you were looking around the casino. Yeah, if we want to hack them, which we do, we're gonna need some FIB technology from their building on Pillbox Hill. But first, I'm directing you to some pretty awful G-men with passes to get you in. Thanks to your wardrobe, you don't have to pull a suit off a bloody corpse today. But, you do need to take a security pass off one.よいしょ。あ、ごめんね。てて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 。よいしょ。よいしょ。カラオケさん忙しいかないの。あ、やば。渡る幅だった今。誰か来ないかな。あ、ちょっとごめん。今間違えたのち、まあいいや。These guys are probably framing innocent taxi drivers for terrorism or torturing civil rights campaigners or ruining the best bits of the internet, so deal with them as you see fit.あ、遊びすぎたかね。あと1枚かな。
どれどの人この人You got those security passes, one way or another. Head to the FIB building through security and take the elevator to the upper floors. What could possibly go wrong?这么一想分进来帮你とたちょっと体中ケチャップついてますけど失礼します。どうもどうもこんばんにろ。 You good? How's things? あ、と間違えたこっちだ。 Holy hell! You made it all the way up. Now the device you're looking for should be on this floor. It'll be somewhere around. A metal briefcase, most likely. こんばんにろとも。 Don't linger around anyone too long. As nice as you look, you don't have that FIB agent stick up your ass. Goodじゃない。 That's what I'm talking about.どうもお疲れ様です。失礼します。 じゃあランチタイム入ります。失礼します。 How about that response time, huh? Lose the heat before thinking about heading back here.
イバイ。あ、唐揚げさんいらっしゃい。プリン焼けちゃうよ。はいバイバイ。ここが邪魔くさいよね。ポンって言ってるよね、マリさんが。いや、ここがなきゃほんと邪魔くさい。縦になってて、よいしょ。どうも落ちたい。よいしょ。どうぞ。いやだって道塞ぐからさ。いや、警察はしつこいしつこい。あ、ミスった。うわ、ゼントちゃんダダこねないの。ダダこねないの、ゼントちゃん。ほら、ダダこねないの。来なさい。ねえよ。もううちの子はもう甘えん坊だからすぐ甘えるん。なんか、なんかいい車、ちっちゃい車するか。そこのお兄さん。ヒッチハイク。Fuck me. Hell! Dick. Oh, I'm gonna make a real mess of you. The heck? 唐揚げさんテッド。
で、あ、じゃああ、これ終わってからそうそう。さっきタイガーさんに教えてもらった部屋。これでスタッフを雇う。お願いしまーす。到達ボード、あと何到達すればいい？7ドローン。トップだね。スタートは強いのこれ。準備は終わったでしょ。ということか。オッケーオッケー。ドライバー。If this guy's done a good job for you before, I'm sure he'll find us the vehicles we need. ガンナー。Mr. Moda! Gus the gun! Fine choice. Okay, your gunman can provide you with options on where to steal untraceable weapons. These guns will not lead back to us if the shit hits the fan. And I know, you're a genius, okay, but I've seen a lot of shit hit a lot of fans in my day. うわ。Right, so your weapons. We don't want anything that can be traced back to us, so we're going after a little import-export operation off the coast. あ、ゼント Blast さ in ん、 there だら and こね take な the い？大丈 shipment. 夫？ I'm sure we could pull this off with any old thing from これ一緒に乗って ammunition, た方 but が早い we よ。 gotta be careful. I mean, I appreciate irony as much as the next lazy Gen Xer, but I didn't come out of retirement just to get put in a jail cell. And we have Georgina to think about, so... you know... やっぱヘリ手持ちであると楽だな、早くて。ブロガーしかないからな。ボラタとか欲しいな。お金いっぱい欲しいや。そのためにはまずコタとか買わないとな。今一番稼げるのはハイオペリクなんでしょ。
ゃそう。ぴょん。C シャープ。あ、あれか。宇宙乗車を探せ。この辺りにの到達エリアあって、そうだ、C シャークで行けってことか。うわぁ、C シャークなんか 5M 以来だよ、本当に。You must be a little late to the party. But you go ask them nicely where they stashed the guns. いる？結構遊ぶね。シシャーク使えって言われそう。よいしょ。あ、積んだわ。終わったんだこれ。よいしょ。まだいるね。これあ、その飛行機の上のやつ。あ、乗れ。 Easy does it. これ乗れんの？あ、乗れたわ。すごっ。俺この飛行機は初めて見たかも。撃てない。後ろのあれって撃てないのかな。
席移動できなかったっけ？カラオケさんもうまいから助かる。Take her down gently. Don't want to wreck the shipment. Or yourself. Oh, and make sure the wheels are down. Seems obvious, I know, but... Your gunman will stash the unmarked weapons at the casino for you. They'll likely be dropped in the laundry room or waste disposal. Now, you might want to remember this on the heist. そうやって Otherwise, 着 you'll be 陸す down る to んだ。 just a すご pistol. い。おもろい。そしてうまっ。うわ。借りてきたよ。 Cocksucker! I want my kids to see me いた。 as the man. いた。ナスドンマイ。ナスドンマイ。あ、スドンマイ。ナスドンマイ。トゥーラって名前でウォーストッパー。おー。アーケード借りればいいのかな。おってことほい。あ、じゃあ唐揚げさんの乗せてってもらおう。だってこういう形のスポーツカーあったよね。なんだ実際にね。後ろのランプが丸ねやつね。ありがとう。はい、次。ネクスト。Put away those shark cards. We need to steal decent getaway vehicles that are in no way associated with our bank accounts. Your driver will help. ちょうどいいところあって見えない。アウトローに。ちょっと待って。ごめん。エバロン。エバロンでいいか。のもね、さっきと
目の前をちょろちょろ飛んでてすごい気に Okay, なる。 let's get your getaway vehicles. This might not sound like the best idea, but you're gonna steal them off the cops. Nah, trust me on this. It all makes perfect sense. I just don't have time to explain it to you. Get over there, sneak into the compound, and jack them. お、こなただ。で、中華やってたでしょ。よく使ってたな。Will have cops all over it. Technically, they're already all over it. So, if you can get the vehicles out of there without a gunfight, that would be the best case scenario. You might need to move some of the other cars out of the way first. どうも。急い。失礼します。お疲れ様でーす。Now bring them in. We have a nice big bay for it. I don't mean to be a downer, but you just made things 10 times harder for yourself. Get those vehicles out of there as quick as you can. May we? もう全部にろー。また違う車とチェイスするのも楽しいね。
あ、カオレンタンバニローいらっしゃい。よし、こっち振り切った。だいたいユニオン入ればね、振り切れるのでね。よいしょ。明日の6時まで。おお、チリチリ最終日だったんだけど、ここまで見てなかったや。今準備やってます。カジノウォートン。そうです。逃走用の車のね、調達を頼まれたんでやってるところですね。でもさ、これくらいさ、まあほらドライバーとか雇うじゃん。その人たちのさ、仕事のしやすい車の方が成功率上がるんじゃないのって思うけどね。ねえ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 。癖の強い車も多いですよね。そうだよね、本当にね。おっと、何の準備だろう。準備終わったですよ。あとは各クルーの準備は終わった。ナノトロン。The first rule on the art of war is to know
enemy, which I interpret to mean observing their every move through a highly mobile, extremely discreet nano drone. Now, the cops use drones all over town, though you probably never noticed till now. Bring a bunch of them down, and don't worry about being gentle, they're tough, and salvage the 自分は parts. キーマ I'll ウ put で it す all が back together, W を押したら only タイヤは much 空転 smaller, してくる and くる we'll 回 have る the 速度があ perfect りま nano す。 tool for breaching the diamond's unbreachable security. どこだ？お、結構街中点在してるんだ。ちょっとテントボロボロだからどっかで修理したいんだ。ちょっと一旦街中まで帰るか。ダボとかいうなぜ逃走者の選択肢にいるかわからん。よいしょ。あ、もしかしてそれは空飛ぶやつ？よいしょ。あ、デラックスってことはそうだ。お、出たー。テントのちょっとフルの事故に遭ってしまい、もうだらこねてたのでさっき走りたくないってひっくり返ってだらこねてたので。そう、だからね、もうそのままもうそういう時はほっとくのが一番ですからね。ご機嫌斜めなとっても自然とね、ほとぼりが冷めるまでそっとしといてあげようかな。あれか。よいしょ。ほれい。はい、隠密で入ってみようかなと。もう少し人がいればね、みんなで打ち合いしてもいいかなと思ったけど。
と。そう。ナイスー。レガシー版は1年くらい触ってないからデータが止まってるかわかんない。ああ、ファストでやってるの？エーファーストとレガシーを一緒にやれないんだっけ？これ、オッケー。普段は私スパイク M の関連でレガシー版でやってるからな。エンハンスダウンロードしてないんですよね。買ってはあるんですけど。警察ヘリのこういうことしてくるんだ。ナイスー。一つだね。これ普通にやったらすごいだるそうだよね。警察だらけで。So Bingo! That should be everything I need to create a bespoke, undetectable masterpiece of surveillance
advanced technology. And when I say undetectable, I mean GTA はプレス Just テ ask the 4 lady で across the 始 street from め me. て She won't know what you're その talking 後 about. はずっと 5M だからまあ長いといえば長いけどそこまでオンラインはやってなかったのでストーリーは全部終わらせてるんですけどね。ね、ストーリーね配信でやってもよかったけどねちょっと大人なところがあるじゃないですかムービーで大人なところがちょっと他の人の配信を見てちょっとそれはやめた方がいいかと思って。でお邪魔した時もドリフトもあったので運転はそうですね 5M でジャングやったり警察やったり救急隊やったりしてるんで運転はでしかも 5M だったら明確にサイドブレーキがあるんでもっとドリフトして曲がってたりもしてたからねこっちのオンラインだとサイドブレーキあんまりあるのかなわかんないけど使ったことないな 5M でしか使ってないからでもねガチの RP のところって今はそんなないよほとんどライト RP ぐらいな感じらしてはいありがとう来月上旬から行くね5M のリユニオンシティも全然ライトな RP だから気楽に遊べるとこだし If we want to get in that vault silent and sneaky, we're gonna need a military-grade laser. And if there's one thing I've learned about the theft of military-grade lasers over the years, it's that you're always better off getting them straight from the source, as long as you can deal with all the military. And luckily for you, there's a shipment coming in right now, pinging you 一 the 応スペー GPS. スキー Now, で再度ちょっとやってみて or よ whatever. でもね一応あるんだ私が徹底してないだけかもよいしょでお布団ピンを入れてほんとだおったワイドブレーキキーパッドだと無理かで
デラックソからタクシーになってるね。え、いろんな車持ってると楽でいいよね。あ、サイドあった。え、何キー？あ、変わるボタン。走行車。あるね、走行車。フリーから使うやつとかね、あるよね。タイタンで行くのかなと思っちゃった。あ、どうも、こんばんにろー。いらっしゃいますね。そう。出る。で、出れば数いない。ハンバーガーね。止まった。お、隠れるところがない。ないわ。隠れるところはないわ。よいしょ。画面が揺れて。I need cover. You maggot. Gotta reload. Back off.違う。後ろカーポント。お。取り行った方が早くない？これ無限に出てきそうな感じする。パルクール使いたい。これどれ？頼んだ。And that, my
combination of silent and deadly. It'll cut through that vault like it was 一 butter, 発ね and no one will hear a thing, unless one of you idiots gets in the way. ああごめん死んだ。いやせめてアーマー欲しいな。あやば無駄な段差登っちゃった。町内プリンに近寄りたいけどこれ偵察椅子って取り行けない。いやーうっざー。もう少し主張が欲しいなこれ。それかゼンとかなんか車欲しい。移動手段が個人で欲しいな。せめて走るしかないからさ、その間に集まってきちゃうんだよね。車で一気に近寄って回収して逃げたいんだけど。うわよいしょ。あ、鉄だこのトレーラー。これ武装ないでいい？おっしゃー、当たった。プレランじゃヘリ届きません。
これカーゴヘリだから輸送ないもんね。Give me some cover! よいしょ。 You disgust me. よいしょ。ナイス。逃げろー。本当で逃げろー。そうだ。いや、このグレランが出てるのは出てないのか分かりにくい。それ多分頻繁ビッグパンチ。やばやばいです。PC はね、ピンチやばい。あ、お、ナイス。爆風で、ああ、反動で動いた。すごいうまい、さすが。
切れるかな、大丈夫かな。これか2つに分かれる。そこ全頭置いてあるから逃げるよ。もう邪魔。うわ、ここだ。いや、ほんと邪魔。滑る、雨のせいで。ビリがうざいね。車はいいんだけどさ。よし、こっちはオッケー。こっちは逃げてた。あとは唐揚げ座の方。
しょう。 on. うーちょっと買い物してくる。アーマーとは全部ないし。アーマーってどこだ？こっちか。あ、やば。ちょっとだからただ来ねないの。はーい、ありがとね。カールンさんね。またね、遊びに来てくださいね。あ、鬼姫さん、こんばんは。とりあえず準備だけを終わらせて次回やりたいな。 Oh, shit! There goes my deposit! 何してんのお前。ほマジで何してんの今。お、ではぜひともしといていただいて。お前だろ、お前だろこれ、お前だろこれ、これこれ、お前だろこれ。これおめえだろこれ。見つけたぞお前。はい、ナイス。もうまたダダこねちゃうからこの子。今日はもうダダこねまくりなんだから。今日はダダっ子だな。よいしょ。ちゃんとした道を走ればいいんだけど。What's wrong with her now? すいません、全終了お願いします。どれいいよ。マフラー延期まだだよね。あーまあまだ。
That's a beauty right there. そう今日はねすごいタダコめちゃくちゃね甘えてくるからね。よいしょ。ほら。めっちゃ使った。 Oh, hi. 怪しい人入ってきたぞ。 Yep, that's great. You going to pay for that 強 one 盗 way し or そうな another? 人入ってきた。100超えてくるとターボつけたいんですよね早く。サイレン聞こえるよ。じゃあ準備の続きか。おまわりさん私は何もしてないです。あ、すいません邪魔だったもんでつい。ごめんね。A ハウスとね一応買ってはあるんだけどとちたま5M 参加するのでその関係でちょっとねレガシー版入れてるんだよね。ナチュラル万引きことをしたナチュラルすぎー。飛んでっちゃったあのパトカー。私知らない。すいませんね失礼しますね。止まれって言うが止まりますね。じゃあ行きますね。よいしょ。でもモアイさん止まるって言うから止まったのになんで終われないといけないの。おかしいでしょ。すごいですね、ほんと。すごい人嫌われるよ。お疲れ様です。弱は無理なんだっけ。エアハンスがレガシーは無理なんだっけ。よいしょ。平然と入っていく。あ、入った入った。
あと進歩してよキーカード。そんなのは用意しといてよそっちで。 So, we need key cards to get into the vault access tunnel. The Duggans contracted the same company as Bolingbroke Penn. That's where we're gonna get some cards. They're being held by a guard. First thing you need is a prison bus and some outfits, so we can con our way into the place. Location's with you now. Go for it. でその護送車ってどこにどこあんの？あ、これ？ってことはここら辺向かえばいい。こっちに向かってる感じかな。ほら西高速向かってるね。逆光は眩しい。じゃあまたつの。どこらへんだ？お、美味しいでしょ。それですね。これかな。Right. You know what to do. Hijack that bus and you can use it to drive right through the front gates of Bolingbroke. どいちょがいそれ。それ欲しいな。欲しいなりそれ。それ欲しいな。すごいこれ。ちょうだいよ。ちょうだいってば。負けないよ。絶対の負けないからね。あ、乗った。くそ。ちょうだいってばこれ。
ダメ食らいすぎた。ちょっとここで回復する。よいしょ。でね。それ土台用だから。なんで手榴弾投げてんの？なんで手榴弾セットしちゃうの？私 SMG にしてたじゃんよ。これ上かな？いた。うえい。折れるな。よいしょ。よいしょ。あ、ごめんね。あれ、この中の服違えるんじゃないのそれ。これ違うんじゃないのこれ。だから破壊しないでいたんだけど私。いいの？監視塔を捜索して。か。一人入れてないか。
丈夫？下手に私侵入しない方がいいかって言ったら近づかない方がいいか。 Shit! You need to start listening to Uncle Lester. This way's gonna be a whole lot harder. よいしょ、私は警察誘導するかな。ほい。オッケーだよ。でも電話しちゃうからね。あ、火邪魔。あれ？よくと前とちゃんとちょっとお尻斜めすぎない？よいしょ。これだもん。前とちゃんだがこねないよ。ほら、ずんちゃん。チェイスして遊んでるか。よいしょ、バイバーイ。よいしょ。シオンとかあいつらいるからうざいね。よいしょ。無事故ボーナス嘘だろ。無事故ボーナスは嘘でしょ。ほら、ここいるやん。よいしょ、はい、どいて。ほら、いらっしゃいませ。来ないね。あ、全然いいよ、カレンさん。眠い時は寝たらええ。
バイバーイ。私申し訳ないけど、どうしよう。ロスタント全てを使ってチェイスするからね。しばらく。よいしょ。Great, you got him. Now get the hell out of there. お、ナイスー。バイバーイ。どこ行ってもいいんだからあんたって。よいしょ。あ、やば。コメント欄見ちゃった。よいしょ。いや、ヘリがうんざ。あ、やば。飛べなかった。あだ、泡が広くてテントやった。いや、ポッションゴルだと楽しいね、チュイさん。よいしょ。何変わった今。よいしょ。いや、このロスタムでいけるかな。あー、いけない。ちょっと置いてこう。よいしょ。
Them army benefits. 偵察がうるさいですね。本当にね。よいしょ。いや車欲しいな、なんか。よいしょ。あ、じゃない。That ain't gonna work. I can't bring it right now.うわ、なんです。唐揚げさんか。よいしょ。うわ、出れんかった。てっきりヘリいると思って今構えちゃった。よいしょ。You dimwit! Where'd they go? Cover! Take cover! Me! Drop your weapon!今乗った。いやー、そろそろもう一つの相棒を買わないとな。ナイス、助かった。唐揚げさんありがとう。よっ。で準備で今からでしょ。今やっちゃおうか。体育まで。
the guys can source this, but it'll cost you. Yeah. All right, I'll う get ん、 that 分 sorted. かってる。Don't say another word, they're on it. ダンカンの家紋。 Okay, okay. It is これ time は to even out the odds a あ、これ little. も調達、ご Duggan めん。 wants guards armed to their big buck teeth, but we can cut off their supply. He's got a bunch of weapons and equipment shipments coming into the city. Get out there and destroy as many as you can. 私もゼントで行った方がいいこれ。よいしょ。 You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up. はいはい。 Okay, I got stuff to do. なるべく、うん、あ、行ってていいよ。 Morse Mutual Insurance. How can we help you? I think we can do that. よいしょ。あ、そっち行って。よいしょ。あー、了解。Boom! Nice! The more of these shipments you can find and destroy, the less they can use to find and destroy you. なんか You 機 get that? 銃じゃな You く see て what な I んか All ミ right, サイル撃 vamos. ってるけど。うん。で、お、あれか、こっちか。オッケー。
feel the impact on their security in there. Welcome to Port Zancudo airspace. You've got a low-level access pass. Land and proceed directly to your hangar. What's the holdup here? Come on!あれかカメラ操縦 Nice work! That could have been the one they got you with. Oh, あんたどこPackage destroyed! Oh yeah, baby. We're really weakening their position. You got it! 上かうわーあんなとこI love explosions.
Lakes. Not bad out there. They're weakened, but not severely. Hopefully that's enough to tip the balance in our favor on the job.いや、わざわざそこでダイブしなくてもいいじゃん。どうしよう。Fine, it's done. こうやって。Okay, last screen. Boss battle. Time to make sense of everything we've done up to this point, put the final pieces in place, and nail down those tricky little details, and invite your accomplices in to run them through the plan. Okay, time to welcome your friends to the party, if you are happy with this plan. え、これ。あれ唐揚げさん、これで私が参加すれば唐揚げさん入る感じになるのかな？大丈夫？そう。そうなんだけど。開始しちゃうよ。いいのかな？うい。楽天前を変更。だって私しかいないよ。あ、こっちか。まあ、捨て間違えてた今。The guys at Burger Shot just didn't understand me, you know? I had, like, too many ideas, so now I'm just concentrating pretty much full-time on the vape thing. That Snapmatic algorithm is a bitch, though. Ooh! Looking... Decide on how you are getting into the casino. These are the access points you found on your reconnaissance mission. Now,
everything's going to plan, what's your exit strategy? I've lined up 3 potential buyers for the take. We want to move the score quickly, so we'll be heading straight from the casino to the drop-off. The buyers upstate will net us the most, but they're furthest away. We'll lose a bit on the deal with the buyers in the city, but they might be worth it for the convenience. When you're ready, hit the button and we're a go. I'll be running things from here. Right. Now's the time to assign the cuts. How much of the spoils is everyone gonna take?15% でいい？じゃあお言葉に甘えて。Time to pick out what you and your team will be wearing on this little adventure. Woody. All right, we're ready to roll. Okay, we're going in through the side door. I hope you brought your A game because you're not getting a warm-up. Drive over there. I'll be in touch. Okay, the softly approach. With the only crew I know who can speak so little and still make so much noise. But here's hoping. The key to this whole job is to forget we're attempting a career-defining heist and stay calm. Are you calm? Good, because I'm calm. What's not to be calm about? If you screw up and they see you, we're just gonna do this the old-fashioned way, one dead guy at a time. Okay, do you want the good news or the bad news? Well, the good news is that they just had a record-breaking weekend, so the vault is full to bursting. And the bad news is that they've hired extra security to guard it. High risk, high gain. Just how we like it.よし頑張るぞ。
でお金入ったらどっちをイグナス買うかコサとか買うかHey, did you try out your stun gun yet? This is going to be your best friend. It'll overload the circuits on any CCTV camera or metal detector it hits. They recover after a while, so as far as security is concerned, it was just a temporary outage. But it's enough for you to get past. Your keycard is good for anything up to a level 2 security door, which is most of them. You'll still need to do some hacking, but not much. That's it. Head through the door to the staff lobby. です。Metal detectors up ahead. You'll need to find the fuse box on the side of the unit, take it out with a stun gun, and get through before it recovers. That's it. Shorted. Quickly, get through! Heads up. CCTV ahead. The stun gun should disable the camera for a while. Or go old school and time your run. プレイヤー弊社ボイチャとかやってないからコミュニケーションが見える。 Metal detectors are still online. Cock knocker. Close in. Hydra, they got you. All right, think fast. Change of plan. We go direct. We're receiving fire. Man down over here. Shit, we got a man down. Damn it, man down. Time to reload. Labby. Get fucked. Move in! You motherfucking asshole! He's down! You fucked with the wrong soldier! Surround the prick! Holy shit! I'm gonna shut down your neck! Ass! It's open. Let's hustle. Give it up, ass! I'm changing clips! God, no! Crimes! Get the hell out of my sight! Lay down some cover fire! Reloading! Don't fuck with me! Fuck me! Man down over here! You want to play with me? Come here! What? You cocksucker! Lay down some cover fire! Way! Only one way down from here. One step at a time. I need my inhaler just listening to you. You messed with the wrong man! Okay, here we are at last. The lower level. Naturally, it's heavily guarded. You're in. Go, go, go! You want a fast lift,
you little piggy! Alvarado down! You looking for trouble, a-hole? Fuck! Shit! You're so close! See that security checkpoint? The man trap is just beyond it. Come on, we got this! Shield yourself somehow! Ah, ごめん。 I'm a fucking Marine! Man down! Take cover! I got your bullet all lined up! Cocksucker! あー、ごめん。どっち狙うか最初のあそこで連携が取れなかった。申し訳ない。Metal detectors up ahead. You'll need to find the fuse box on the side of the unit, take it out with a stun gun, and get through before it recovers. That's it. Shorted. Quickly, get through. Heads up. CCTV ahead. The stun gun should disable the camera for a while. Or go old school and time your run. Don't fuck with me! Go, go, go! Okay, push through. I gotta う reload! わ、後ろ。どっから湧いた今。You messed with the wrong man! Take cover! You fuck with the wrong soldier! Ah! Keep me covered! Ah! Ah! Holy shit! Jesus! あっと、オート狙いないし。 He's down! Shield yourself somehow! Get in there, damn it! What? You afraid? I'll see you in hell. Only one way down from here. One step at a time. I need my inhaler just listening to you. Medic! Shit, cocksucker. Okay, here we are at last. The lower level. Naturally, it's heavily guarded. Oh, Good. man Keep down. moving through. Cover me! Whoa! You can't... You're so close. See that security checkpoint? The man trap is just beyond it. Give me cover! Dick, fuck! You fucking asshole! Hey, hit him! Get behind something! Fuck me! Cocksucker! It's over! Take cover! I don't get it! Keep me covered, Dick! He's down! Alvarado's down! Man down, damn it! Cocksucker! I'm a fucking Marine! Dick! See that? There's your man trap, so pay attention. You'll have to swipe both vault key cards simultaneously.
everyone in. We can't open both the inner and the outer doors simultaneously. Everyone needs to get inside so we can close the first door and then open the second. We need one person with a vault key card at each terminal. Let's go! We got a man down right here. You're gonna die! Justified homicide! Cocksucker! I'm reloading! Put something between you and the EO! Right here! Shit, that camera caught you! No time to cry about it. Start making a racket! Get in cover! Holy shit, cocksucker! Jesus! You're going toes up! あ、ちょっと。 Dick! Loser! Cocksucker! Fuck me! うわ。ごめん、通知次回やろ。ちょっと時間、ちょっと、もう、終わりの時間になっちゃったから。お疲れ様。ちょっと本当はね、やりたかったけどね。フィナールボードに行ってでもね。うん、大丈夫大丈夫。でもまた次の機会にねやりましょうね。うん。はい、じゃあ今日はこれで終了させていただきます。次回リベンジで。はい、じゃあチャンネル登録、高評価、X のフォローよろしくお願いします。じゃあまた明日お会いしましょう。お疲れ様でしたーと。はい、じゃあエンディングお疲れでーす。おやすみー。バイバイ。朝の駅で少しだけ急ぐ、前髪を直して大丈夫って言う、昨日のため息ポケットにしまって、新しい靴で一歩踏み出すね。今日はうまくいく気がする、小さな願いが胸で弾ける、もう迷わない、もう下を向かない、笑顔のままで飛び越えたい、ときめき連れてく、私ちゃんと進む